Malawi Today. President Professor Arthur Mutharika ndibalemekeza kwambiri koma akapume ntaya kwana akapume amayi ndi abambo kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Mwamvatu zimene wayankhula Atupere ku Balaka akuti Professor Arthur Peter Mutharika amawalemekeza kwambiri koma akapume akula. Kumeneko ndikuyankhula kwa Atupere Muluzi. Kunena mosabisa apa zaonekeratu kuti mgwirizano wa UDF kapena ndi DPP palibe. Apa ndizachidziwikire kuti alliance imeneyi yakhansulidwa. Apa alliance imeneyi tiwale ngati kuti timaganiza kuti pakhala alliance ya DPP ndi UDF chifukwa Atupere wanenetsa kunena kuti sakufunanso kuti Professor Arthur Peter Mutharika akhalenso nawo mbwalo mmene mopikisana zisankho akangopumiratu. Nde ngati timaganizira kuti UDF ndi DPP ipita kumgwirizano apa tiwale tiyambe kuyang'ana kwinaku kodi tione kuti Atupere apita kuti. Nde tatiye timve mmene anayankhulira msonkhano onse kumeneku ku Balaka. Takhalani pomwepo. Mpoto Makati Makati akuno kumwera olemekezeka kuzi amelipano ukasanga apungu akunyunya danjaulo ina maka sipereka moyo wanga wonse kuti ndipitirize ntchito yabwino imene amachita iwo pokutumikirani anthu kuno kuti chifukwa nkhondo ili pano ni nkhani yosoweka chakudya, yosowa ndalama. Ndeine monga mukudziwa maindaba ndinazipereka ndili wachichepere kulowa mundale. Nakhala mundale 20 years. Maria. Afotokoza bwino sugar 3,000 6,000 nanga pamene dangati lero akwanitsa kumwati nanga tikatengera sopo you fresh timakula 100 kwacha lero njamba zingati 1,000 nde ine ndikufuna mufotokoze nokha mufotokoze ndithu achimwene tabwerani apa twebwera mzafotokoze akamapera Atupere watima wakadadada Atupere watima wakadadada na Mungu yake timo
Ya unitoshia wewe. Unalina langu Umari Usmani. Ngusi ndoshira mangoishi muzoshe shwaula. Mafuto kati kusimana kwa munga palanya matanasi mai na asikana. Munga pala upaka dali pano watulianya mata. Tukulepela kwa kusasa Afrika. Pasipoti kidusile mwanno peko basi. Soni kutitwaleka ukali wajo waswela chilungama matukamba kulia batu kamba konela mapila mapemba yakutima yumba mamasha kugwatuleshilaka wembo kajambo letu aliwaliyelikole kukudula kwa mauta kapesa kwangali wana kuno maputo kanga katanda akuno wetu kulaga tukamba kutambira kulelesala kungetu aliwalile kukwela kingu Naniwa usamele makupika na kuti akwika ona batu pale mluzi monga nombe paune chisanga chache kwa nobele wale kuti atema kola ngugaza ale kuti UTF chipani chituputile we ufulu akuno malari kuno Nikwenda cha kulungwa chote kwa tusapote UTF kuti mwine mwakwe awona batu pale mluzi kuti mwine mwakwe uwe atukamuchise indiye tuwe pamboni Assalamu alaikum Passport ya futa kwambi. Anyamata amukala 1 week kwa immigration kuna pese passport. 2 weeks osa ipesa. Waforokozanso amaindaba. Tikumbukile 1994 time manager Amalawi amadanda ula kuti situsisiri. Kunaibe drama amasoa chakuja voti yanu dimene ina teksanjala voti yanu dimene ina bweresa skulu ya ulele voti yanu dimene ina bweresa starter pack kuti nyumba ili yonse imalandila fetereza wa ulele dimeu za ulele voti yanu dimene inabweresa masafu imamanga misewu mabriji maskulu koma mapesa soke na kache voti yanu dimene inapangitsa kuti Malawi ayambe kusinta ena kukula maminibus ena amaenda paka mabusiness osiyana voti yanu amainda bambo ikoza kusinta tsogolola pamene ndayima pano ndafotokoza kuti tangotsala miyezi 3 kuti tikasankhe president wa dziko la Malawi. Dzanali mwana wanu atupere anapita kukatenga mapepa kukalipira ndikukatenga mapepa la ku electoral commission kuti ndikupikisana nawo pa chisankho chikubwerachi. Koma ine ntchito mene ndikugwira pano ndikumenyerani inu nkhondo. Nkhondo imeneyi ndikumenyera inu. Nkhondo imeneyi ndikufuna kuti miyoyo yanu isinthe. Chifukwa chipani cha UTF amainda abambo ndicho khacho chimene chinakhala bwino nda Malawi. Ndicho khacho chimene Malawi amakhala pamtendere. Mboma chifukwa cha aneba athu aja. Aneba athu aja amainda abambo chisankho cha 2020 anandisira ndekha. Ndinapanga kampeni kuchokera ku Nsanje mpaka na ku Chitipa.
tsiku ndi tsiku osatopa ndekha mpaka tinapeza mavoti mikolomiko. Lelo ndabwera ndi uthenga wapadera. Chisankho tangotsala miyezi yochepa. Pempho langa amayi ndi abambo ndiyakuti aliyense kuno aonetsetse kuti akhale campaign director. Tikuvana bwino. Aliyense ndi chani? Kutanthauza kuti kuchoka pano tikamabwerera makhomo mwathu mukatenge uthenga onena kuti atupere adabwera. Watuza kuti tikangoponya voti kubwerayi tidikireso kukhala padzuwa 5 years. Ndikuti zaka 5 tikhalabe mene tilili. Koma tikavotera UDF miyo yathu itani isintha. Lelo ena kusokonekera kuno ku Eastern Region, ena kuthamangira kwa neba kuja amayi ndi abambo. Pepani si chipongwe, koma pepani ine ndimalemekeza, koma alole apume. Atisire ifa chinyamata tipitilize ntchito yokwatumbikira Malawi.